class 8 chapter 1 di rational number re ani rational number nanglo la khar gar chuol na ngaju natural number la na number 1 ni go chu kyo number din changmal natural number whole number la na lego ni go chu kyo zero ni go chu kyo integers means number nanglo la negative number yu kyo positive number yu kyo zero yu kyo din changmal integer lo res ra ani rational number la na khala wala number khisi number ji inga china pena ji number di p upon q की formula yoga china p upon q formula pena china example 4 upon 5 do 4 upon 5 di khare numerator yore denominator yor macha da bucha ni ke yo numerator the denominator ni ke yo di la khala wala na rational number yo yini ya numerator the denominator ni ke khar ko la na integer yingyo ko re pena china integer la na negative number yo 0 yingyo ani 1 yingyo ra 0 yingyo negative number yo positive number yo yini yang rational number nanglo la macha di nam yang 0 chang mares ani dile di example depend china 3 upon 1 la nei dur 3 la nei dur tinjo sama khari chher la na rational number 0 yang ji rational number chher re khajin 0 la macha yora macha 1 yora chik yora so di khajere rational number yini yang 1 upon 0 di khaddu ina ngajo rational number chher re la na chher mares khajina na did not define yung ma si ra ho chini ani di jela negative 2 upon 3 di khari chher la na rational number chher example tin na example din sang 4 upon 5 3 upon 1 la nei dur 3 la nei dur 0 negative 2 upon 3 din sang ma khari ki example re na rational number ki example ji grace ta ngajo rational number nanglo la ta ngajo ki property kheju dikhare na kheju thangbo dikhale na closure property the property nanglo la main dikhale na domji addition subtraction thinji gyurji multiplication division tinjo res main the thangbo closure property nanglo la khari orla na thangshu dikhale na pena china ngajo rational number example le da rational number a upon b imbaches a upon b di 7 upon 5 inga china ngajo rational number a upon b di 7 upon 5 inga china ngajo ani rational number chik c upon d di 3 upon 2 inga china ngajo da domga china addition kaptula domgora kima gi thenda dekhali na plus li positive li plus sign li digola domgora domdigola 5 macha 5 da macha 2 indigola chikpa redona na macha chikpa mar do chikpa mitu ngajo macha chikpa so macha chikpa 100 so na macha dila ni gi multiply tang na bucha dila ni gi multiply tangora dina chi chikpa chikya macha dila 5 gi multiply tang na bucha dila 5 multiply tangora so ngajo gurna khajir 7 multiply by 2 di 14 re 5 multiply by 2 di 10 re ko ju se ani dijela 3 multiply by 5 दिखा जरा 15 2 multiply by 5 di 10 so माचे चिकपा छसे त 10 चिकपा छसे 10 चिकपा छे दिगोला ngajo माचे चिकपा छने बुचा दो माचे दे मारांगे शु 10 di शु बुचा चुपशी गाला चंगा दो ना जरे 29 निशु चगु छरा so निशु चगु upon 10 di खर्च चलने rational number रे लेना rational number रेस त दिले तो ngajo खरे addition ना closure property di फ्यूजी छी रेस त subtraction di ना चिकपा चिकया subtraction ना a upon b di ngajo 7 upon 5 रांग्या ने रे c upon d di ngajo gi rational number khar le la na 3 upon 2 tele chik pa chik method phi che mache chik ko mege di mache chik pas ni ngajo khar chala na 14 upon 10 dang 15 upon 10 thagi ni le lawan shi chik pa chik le ta dila khari khyo na gang la plus sign no wala minus sign into khadu ni khajira ma them gora thendu gala number che gi sign di shu ura phaji chola the dila du che khar to chonga gi du na sign khar to negative da so negative chupshi ni chonga na jere chik chagra ini sign diga to negative di mar ange shur negative 1 upon 10 di rational number re na re so subtraction nei rational number di do re to dina chi chi multiplication ne dagara multiplication na khar a upon b gi sa chana ju khar lene example re da so number suppose khar shine na 2 upon 3 ne c upon d gi sa chana ju khar lene 4 upon 5 ne कोचे से रांजो नी दिशे के के गो छु मिदु सने के रांजो गाई छिन स्टॉप छि जिन पोस्ट छि जिन रांजो तना दुवर अनि दिनांसिन तांग जो खजोरे मल्टीप्लिकेशन न गुर्जिला माचा दा माचा मल्टीप्लाई तांग बुचा दा बुचा मल्टीप्लाई तांगरा दिले दिगोला ngju gi khar cherla na ta thanda de 2 दा 4 मल्टीप्लाई तांग हाजिर 8 3 the 5 multiply the 15 3 5 15 ra so 8 upon 15 the rational number re na rational number raise la dile digo multiplication division ne da garan chik a upon b di divide by c upon d da
a upon b de 2 upon 3 le c upon d 4 upon 5 le ta dila kharlan division na nyama zu jangda chede dimba na jang ra rang division kapla divide ki sign di khar chagla na multiply la gurgreler ani 4 upon 5 dikhare reciprocal chagreler jo divide ki sign chit to ate pen divide ki sign di khol gurgurla na dim khare multiply la gurgres divide ki sign di khare multiply la gurgres and diga reciprocal chedi 4 upon 5 dikha chagre jo अनि 5 upon 4 mean reciprocal means ulta chagres dile du kala ani multiply le gyur sa diu ngajo khapdu left bucha the bucha multiply tang macha the macha multiply dan 2 multiply by 5 kare 10 3 multiply by 4 12 so the simplest form na suna yakshur sudu na yakshur simodu na dagaran 10 upon 12 dagaran sha the rational number re na rational number re dile du kala khachela na 5 upon 6 दिखा रहा है ना माची बोले 5 upon 6 दिखा रहा है रैशनल नंबर रेलर ना रैशनल नंबर रेलर 5 upon 6 दिखा रहा है रैशनल नंबर रेलर को जो से दिला नोरदा साइन दी नोर दो रैशनल नंबर चल रेलर तो नेक्स्ट कलर ओके नेक्स्ट मलंगेला यिनी यांग अजो त दे यिनी यांग अजो केसी त दिला रैशनल नंबर चल रेलर दरा यिनी यांग दी नोरदा साइन ता गो खजिन न त दिला चल रेलर यिनी यांग केसी अजो ला a di penachi number 4 in but a di number 4 english na 4 divide by 0 le ga chana kisi 4 upon 0 le na di yung si re na yung ma si ra tenda song za ngazo de la khara wrong thi gimje ni khar la na ho chini ngazo rational number di closure property la whole divide la whole chang le na whole chang mare la divide la ngazo di yung mare yung re na divide la property di whole chang mare la khaji na a upon 0 pena china 4 upon 0 ru yung si ra macha di nam ya 0 chadu mara thenda song za nga ju rational number di division ka la closure property la dikhare du re la na du mare la thenda song za wrong lan the so the wrong lan the wa kim chen dir how was it the next dikhala na ta property new dikhala na commutative property new dikhala na commutative property la pena china jo khar chala na thangshi har addition subtraction multiplication division ye la sa division the next division okay de da ani addition la ngajo bena ji na khala na a plus b tang khari chik pa de la na b plus a means a plus b dus khabdu thinere ulta thinere dome ekal answer di chik pa chik yan li re na pena ji na ngajo example rational number example chik le da a gi sa chala ngajo 2 upon 3 le the let la na suppose chira b gi sa chala 1 upon 3 le c ani chipa chikyang right inside down left inside down right inside chipa chikyang b ki sajala khale na 1 upon 3 a ki sajala 2 upon 3 daga rangya ne re dilo di macha chikba ina macha de marange 2 plus 1 dikhare 3 1 plus 2 dikhare 3 so 3 ledi chipa chikwa so 3 upon 3 which can be written as simplest form is 1 chara 3 upon 3 which can be written as 1 simplest form is 1 chara so left hand side the right hand side ni chipa raise that means kala no commutative property di addition na khala na ngajo whole chago relar the next dikhar chana subtraction kaptula khaddu ne gebe khadchar na property the whole chag marelar khain se na a minus b which is not equal to b minus a can't na proof dus ne no so suppose chir a is a the daran chi pa suppose chi ne 2 upon 3 do ma thu ge tenda b di khar suppose chi no 1 upon 3 di suppose chi rang ma thu ge tenda so b di 1 upon 3 a di 2 upon 3 tang zo ma the ma cha chi par da kang chu ni ma cha chi par le sur da khi ma cha chi ko yo si number lel ha phi chi rational number केसी रांग चलो माचे चिक पर मेग्यो लेगा छिना रांग जो माचे चिक पर स्यो रे स्यो नि गजो लास्ट लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड चिक पर रेते तो चिक पर इंगा छिना प्रॉपर्टी द होल छाव रे चिक पर मिना प्रॉपर्टी दी होल छाव मा प्रॉपर्टी खंति लना कम्युटेटिव प्रॉपर्टी दी के शेवर दा गजो 1 upon 3 दा 1 upon 3 ले दुगला सो 2 upon 3 ने नेगेटिव माइनस 1 upon 3 थेगा नि चिक थेना गजो चोर चिक इशारा सो चिक 1 upon 3 सो चिक नि ना गजो चोर चिक नांगेल हा रीने साइन दिखा रे ग्रेटर साइन दे माशूर सो माइनस साइन दे माशूर सो दैट मींस 1 upon 3 which is not equal to negative 1 upon 3 so that means kala honor property the whole chao marela subtraction la the next दिखा रे so that means left hand side right hand side the चिकवा मारेलर the next kala multiplication kala a multiply by b which is equal to b multiply by a चिकवा चिका a की सजल आजु दागा रन दगी नंबर लेंगे रो चिकवा चिका a की सजल 2 upon 3 दिले रे b की सजल 1 upon 3 ले
chipa chicken b ki sajal 1 upon 3 lene a ki sajal 2 upon 3 ta dil di gola bucha multiply ta macha multiply ta so 2 1s are 2 3 is a 9 1 I tang equal 2 1s are 2 3 is a 9 2 upon 9 which is equal to 1 multiplied by 2 means 2 3 there is a 9 so left hand side the right hand side chipa rela that means multiplication di ngajo gi commutative property la whole chago relar property di la follow chag relar ta ngajo multiplication next are division kabdula chipa chikya ta division kabdula a divided by b which is not equal to b divided by a khandes lana chikpa chag marelar khandes lana commutative property di chikpa chag marelar division ko khandes lana ngajo a ki saja dara example ni 2 upon 3 b ki saja 1 upon 3 a ki saja 1 upon 3 b ki saja 2 upon 3 ta ngajo divide di multiply la save kabdula khachen reciprocal chara reciprocal means kare left hand side dikha right hand side dikha chane ngajo gi reciprocal means ulta sidi gola 1 upon 3 da 1 upon 3 la digola kachin ultra into some da rang so lega khati na la yawa ichira so la yawa de gujin la di 2 upon 3 di ma rang ke shu and divide the multiply so 1 upon 3 di ultra chana hajere 3 upon 1 chira chikpa jikyang and so khajela na 2 multiply bucha multiply da macha multiply da 2 multiply by 3 khajere 6 3 multiply by 1 3 multiply by 1 khajela na 3 1s are 3 1s are khajere 3 1s are 3 3 1s are 3 chagra yine yang jo gi 3 1s 3 chasa ta dina shi chikpa chikyang jo kharchalan dele chikpa chikyang ani dele ta chikpa chikyang left hand side down right hand side le chikpa chikyang b ki sajana jo 1 upon 3 ni ani a ki sajala 2 upon 3 ni ta dila digola ni la wan shi jo left hand side di side di 1 upon 3 di rangya ma shure dila digol divide the multiply sign chadu reciprocal chira 2 upon 3 di 3 upon 2 chira so 1 multiplied by 3 multiplied by 2 6 so left hand side the right hand side chikpa redon chikpa mare thendo songs on division kabdula ngajola commutative property the whole chag la commutative property division ka whole chag mareler what you say the next thing on the next the next associative property associative property di khandre lana addition kabla penation addition associative property ko khalana a plus b plus c ani a plus bracket b plus c bracket close tangara re ta main addition kabla chikpa chika a ki sajala ngajo 2 upon 3 ni re an ngajo b ki sajala khare 1 upon 3 c ki sajala 4 upon 3 chikpa chika a ki sajala 2 upon 3 b ki sajala 1 upon 3 c ki sajala 4 upon 3 ta dila digo thangsheng on bottom page chur ha go ya bracket page chi thangong in bracket dissolve chela thangsheng on dikhare 2 upon 3 dang plus 1 upon 3 dissolve chi macha chik par da chik pa idi marang ke 3 di ma shu so 2 plus 1 dikha jar 3 upon 3 plus 4 upon plus di marang ke shu 4 upon 3 which is equal to 2 upon 3 plus khare macha chik par da macha chik pa idi khabdu dom 1 plus 4 khajere 5 upon 3 ta dele macha chik par idi marang ke 3 di shu 3 plus 4 dikha jare 7 which is equal to and 5 plus 2 plus 5 dikha jare 7 upon 3 so left hand side da right hand side ni ke chikpa chikyang rela chikpa chikyang yudi ngajo khajena na associative property di ngajo addition kabla whole chag rela the next dikhare subtraction le da subtraction la property di whole chag rela na whole chagi mareler khandes la na ngajo left hand side da chikpa chikyang ngajo a gi sajala khar phiji chire 2 upon 3 b gi sajala 1 upon 3 c gi sajala 4 upon 3 a gi sajala 2 upon 3 b gi sajala 1 upon 3 c gi sajala 4 upon 3 to dile digola thamungi bracket ma solve chi 2 minus 1 macha chik por da marange 3 shi 2 minus 1 dikha chagla na 1 na digola minus di marange shi so 4 upon 3 di marange shi rap equal to la rap dile digola marange shi to equal 2 upon 3 di marange shi bracket solve chera ngajo ani macha chik por 3 di marange shi denominator chik por da so marange shi so 1 minus 4 dikha chirla na ngajo 1 minus chik nishi den na sum ra ine sign dikhare 4 di chair da which minus sign di marange khir so minus negative khajere positive chir negative sign ni in a positive chira so 2 upon 3 plus 3 upon 3 ani 1 upon macha chik por 3 di marange shi 1 chik nishi den na ajure sum chagra so negative sign di chera 4 ji sign di lira 4 di dina sign ka negative da so negative 3 upon 3 which is not equal to 5 upon 3 dila digola ne subtraction kab dula ngajo la associative property the whole chagra na whole chagi mare la ko che se ause da dijela subtraction multiplication le ji kya ngajo
multiplication ka bahar a multiplied by b bracket close multiplied by c equal to a multiplied by bracket open b multiplied by c dila a gisa jala 2 upon 3 put chire b gisa jala 1 upon 3 c gisa jala 4 upon 3 put chire ani chikpa chikyam khare a gisa jala 2 upon 3 right hand side le and b gisa jala 1 upon 3 c gisa jala 4 upon 3 and the ma bracket solve chira 2 multiplied by 1 2 3 multiplied by 3 9 4 upon 3 ma shi chikpa chikyam dela ani khare 2 upon 3 ma shi multiplied by 1 multiplied by 4 4 3 multiplied by 3 9 so numerator multiply down denominator multiply down 2 4 are 8 9 3 are 27 2 4 are 8 9 3 are 27 so that means 8 upon 27 down 8 upon 27 left hand side the right hand side the cheaper that means multiplication being also gi kharilana associative property de la whole char relar tang zu last the khari division kap to la khari chagla na khatti na jo property the whole chang mari la da na le a such example thagi na shi 2 upon 3 b such 1 upon 3 c la 4 upon 3 a la 2 upon 3 b la 1 upon 3 c la 4 upon 3 ne ani divide di khajir multiply char dang in bracket solve chura multiply char di kola ngaju sign 1 upon 3 di khajir 3 upon 1 char divide di marang ke shi 4 upon 3 di marang thamgi side tik de rang ngaju phu solve che ba che left hand side di rang solve chira 2 multiply by 3 di khare 6 ra 3 multiplied by 1 dikha chire 3 chagra so that means ra ani the next khare divide sign di marange divide sign di 4 upon 3 ra marange shi so the 4 upon 3 dila di gola ta divide di khaje said divide the multiply sign wall next multiply le chadi gola and dikha reciprocal chira reciprocal and ulta chadi gola 4 upon 3 ki ulta khaje 3 upon 4 chira 3 upon 4 le di ta the next side gola and multiply inga china bucha macha multiply ta 6 multiply by 3 gare 18 3 multiply by 4 gare 12 so 18 upon 12 plus 11 side di ta right hand side di ta rang zo khaptu left hand side the right hand side dinyam to solve chine di worta kajel na tada dele gi ma thu den dala ani left hand side da right hand side di loga chen this shi game ba ta de chi bu kyang ta yin le di the right hand side 2 upon 3 dot divide the marang ge sha namni bracket solve 1 upon 3 dot divide the multiply the gurgure 4 upon 3 the khachal na 3 upon 4 chagre 3 upon 4 reciprocal and ulta chagra divide the multiply chadi reciprocal chara so 1 multiplied by 3 khare numerator denominator multiply ta 1 multiplied by 3 multiplied by 4 12 so divide sign d rangya ma shu divide 3 upon 12 chasa ta divide d ngazu khachen na multiply le gurgur right hand side multiply gurdu gola 3 upon 12 the reciprocal city 12 upon 3 12 upon 3 chadi gola ngazu khare chagna na 12 upon 3 chadi gola ani numerator denominator multiply ta 2 multiply by 12 khare 24 3 multiply by 3 khare 9 so ngazu la left hand side the right hand side the chikpa re ran chikpa mari elar ho se khalan so that means division kaptula ngazu property the associative property ka to division the whole char associative property the division ka to la whole char lana whole char marelar ta anju property shiwa the khala distributive property la khari or lana anjo pena jashna a bracket plus b plus c bracket close to dil chibuchiya the a the b la multiply ta a the b la multiply ta na khajere a multiply by b kima sign with you multiply sign your a multiply by b plus a multiplied by a digi c multiply ta a multiply by c so a multiply by c chil so that means ding also distributive property na di physics property the main the also distributive property na main also positive addition the main the case share and negative subtraction the physics re and shema ma chi physics ma re ta main addition the re subtraction the sums of physics ra ta din ang lo la khal na so de la da khari suppose in a ki sa je de la 2 upon 3 suppose chiri b ki sajala 1 upon 3 suppose chiri c ki sajala 4 upon 3 suppose chiri ta dil adi wala nganso gi ta de chipo chikya left hand side le tagarang phi chiri ta right hand side le tagarang chipo chikya a ki sajala 2 upon 3 b ki sajala 1 upon 3 plus kimala ra ani a ki sajala 2 upon 3 kimala sign me di multiply yor la sa to multiply c ki sajala 4 upon 3 phi chiri dil adi wala ta nganso gi kajila na tanga zu 2 upon 3 do 2 upon 3 di thamungi na solve machingi na thamungi na bracket the solve chi di 1 upon 3 do plus 4 upon 3 means
1 plus 4 5 5 upon 3 chagla so 5 upon 3 chadugula honey numerator the numerator multiply down denominator the denominator multiply down so 2 multiplied by 5 10 10 upon 3 multiplied by 3 9 so 10 upon 9 chasa left hand side the right hand side right hand side the number solve numerator the numerator denominator the denominator 2 multiplied by 1 the 2 3 multiplied by 3 the 9 so plus 2 upon 3 down 4 upon 3 the multiply down 2 multiplied by 4 8 3 multiplied by 3 9 so the masha chikwa chasa masha chikwa already in the 9 masha 9 9 chikwa da so 2 upon 9 plus 8 upon 9 latikola 9 the marange so 2 plus 8 khajere 10 10 upon 9 so that means left hand side the right hand side the chikpa rela digola kharil addition the distributive property the whole chag rela rancho next chikpa subtraction le chikpa whole chai but the bus aju sign positive plus sign addition gits la sign the negative get dila shemba sama chikpa addition gits la khar tiula na negative tiur dila shemba sama chikpa kimal multiply dila dila timin da ingu kimal multiply sign your chikpa anta de the chikpa a is such a 2 upon 3 and b is such a 1 upon 3 left hand side the and c is such a 4 upon 3 so that means 2 upon 3 multiplied by bracket 1 upon 3 minus 4 upon the bracket the solve chik ni sheet na 3 lira 3 in a greater sign the mashu minus 3 mashu and upon 3 so ani numerator multiply ta denominator multiply ta so 2 multiplied by 3 dikha jela na 6 negative 6 the sign the marange shi negative sign ma shi 3 3 is 9 so chikpa chikyang khajala na chikpa e is such a 2 upon 3 which but 2 multiplied by 1 numerator the numerator multiply ta denominator the denominator multiply ta 2 multiplied by 1 correct 2 3 multiplied by 3 9 so 2 upon 9 minus and 2 multiplied by 4 2 4 is 8 upon 3 is 9 so 2 minus denominator chikpa da so 2 minus 8 dikha chhe 6 negative sign the greater sign the mashura minus 6 negative 6 so negative 6 upon 9 ta negative 6 upon 9 so that means left hand side right hand side is equal to so distributive property ding ajo khari chagala na addition the subtraction la whole chag relar ko chu se